Kenapa kucing bersembunyi di bawah tempat tidur? Anda mungkin menganggap kucing bersembunyi di bawah tempat tidur sebagai kegiatan yang biasa. Kucing bersembunyi di bawah tempat tidur biasanya karena ia ingin beristirahat atau menyendiri. Akan tetapi, apabila kucing Anda tidak biasanya bersembunyi di bawah tempat tidur lalu ia berada di sana sepanjang hari, kemungkinan itu merupakan tanda penyakit atau cedera dan mungkin memerlukan penanganan. Berikut beberapa penyebab kucing bersembunyi di bawah tempat tidur Anda sepanjang hari, di antaranya.